Историри паллӑ пулӑм. Паян Раҫҫейре тата социализм ҫулӗпе аталаннӑ ытти ҫӗршывсенче пурӑнакансем Октябрь революцийӗ пулнӑранпа 101 ҫул ҫитнине аса илеҫҫӗ. Ӗмӗр ытла каялла Раҫҫейӗн ун чухнехи тӗп хулинче Питӗрте пӑлхавӑр пулса иртнӗ. Вӑхӑтлӑх правительствӑна аркатса патшалӑх влаҫне халӑхран тухнӑ ҫынсем, рабочисемпе салтаксем тата матроссем хӑй аллине туртса илнӗ. Ҫакӑнтан совет самани пуҫланнӑ. Пӑлхав ҫӗршывӑн малашнехи аталанӑвне тӗпрен улӑштарнӑ. Патшалӑх пуҫӗнче 1991 ҫулчченех коммунистсем тӑнӑ. Ҫак тапхӑрта ырри те, йывӑрлӑхӗ те самай пулнӑ паллах. Аслӑ ӑрушӑн паянхи кун уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен ҫамрӑклӑхӗ, хастарлӑ ӗҫлӗ кун-ҫулӗ шӑпах совет тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ-ҫке. Тӑван ҫӗршыв историйӗнче те Октябрьти революци патшалӑхӑн сулмаклӑ та тумхахлӑ ҫулӗнчи паллӑ кун пулса юлать.